أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьгъа лайыкълы кюйдеги макътавлар, Аллагь берген ниъматлагъа тийишли кюйдеги макътавлар болсун Аллагьгъа. Аллагьу Таала берип турагъан ниъматларын бизден тайдырмасын. Оьзю береген ниъматланы гёрегенлерден этсин. О ниъматлагъа шюкюрлюк этегенлерден этсин, я Аллагь. Бу гюнлер, бизин уьстюбюзден гетип турагъан гюнлер, сыйлы гюнлердир. Аллагьу Таала сыйлы этген гюнлердир. Тюнегюн гече Бараат гече эди. Аллагь къабул этсин бары этилинген амалланы. Аллагьу Таала оьзюне ювукъ болгъан, оьзю хас этген къулларыны ибадатларыны берекетлеринден бизге де тийдирсин, я Аллагь. Къардашларым, Шаъбан айны бир яртысы битди. Бизин Рамазан айгъа ерли 15 гюнюбюз къалгъан. Рамазан ай сыйлы айдыр. Рамазан ай берекетни айыдыр. Рамазан ай муъминлени юреклери сююнеген айдыр. Муъминлени юреклери гюч алагъан, иманын толтурагъан, Аллагьгъа ювукъ болагъан, гюнагьлардан арек болагъан айдыр. Шу айгъа биз барыбыз да гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз. Гьазирлик гёрмеген адам тийишли кюйде къаршылап да болмажакъ, тийишли кюйде оьтгерип де болмажакъ. О саялы биз барыбыз да гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз. Гьазирлик гёрмекликлер бола тюрлю-тюрлю кюйде. Адам оьзюню юрегин гьазир этмек, адам оьзюню къаркъарасын гьазир этмек, ибадатлар этип, гечелер юхламай бираз гесек оьтгерип, Къуран охума уьйренип, дуалар этип, гьазирлик гёрюп, ойлашып, ва дагъы да бек агьамиятлы ери, Рамазан айгъа онгарылмакълыкъ бола жамаат булан. Жамаат бирликмек булан, жамаатны арасында дослукъ, татывлукъ болмакъ булан, арадагъы эришивлер, юрек тутмакълар, бу затлар таймакъ булан. Аллагьу Таала нечик сыйлы гюнлер, нечик сыйлы гечелер берген бизге, кёбюсюне айта, шоланы Аллагьу Таала гечмей, бир-бирине ачув тутгъан адамланы, дей. Бирев-биревге ачувлу, бирев-биревге сёйлемейгенлени Аллагь гечмей, дей. Шу сыйлы гечелерде, сыйлы гюнлерде, сыйлы айларда. Ва Аллагьу Тааланы савлай ниъматын, савлай рагьматларын алмакъ учун биз жамаат булан тюзленмеге герекбиз. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Гертиден де, муъмин адамлар, Аллагьгъа иман салгъан адамлар, Аллагьгъа инангъан адамлар бары да ихватун, дин къардашлардыр деген. Дин къардашлардыр деген Аллагьу Таала. Бир ата-анадан тувгъан авлет нечик бир-бирине агъа-ини бола, гьатта бир ананы сютюн ичген, оьзлер бир атаны, бир ананы авлетлери тюгюл буса да, бир ананы сютюн ичген саялы агъа-ини бола, къызардаш, улан-къардаш бола. Аллагьу Таала ондан оьр зат булан бизин къардашлар этген, дин къардашлар, бизин динибиз булан, бизин Аллагьгъа бакъгъан иманыбыз булан. Аллагь айта: «Сиз дин къардашларсыз, فأصلحوا بين أخويكم». Оьзюгюзню къардашлыгъыгъызны арив этигиз, дей. Онгарыгъыз къардашлыгъыгъызны, дей. Къардашлар деп ат болгъан булан болмай, аралыгъыгъызны юрютюгюз арив. واتقوا الله لعلكم ترحمون. Ва Аллагьдан къоркъугъуз бусурманланы гьакъларын юрютмей къоймагъа. Аллагьдан къоркъугъуз бусурманланы сан этмей къоймагъа. Аллагьдан къоркъугъуз бусурман жамаатланы бузмагъа. сиз Аллагьдан къоркъуп дин къардашлыгъыгъызны юрютсегиз, Аллагь, айта, сизге рагьму болажакъ. Аллагь сизге рагьмусун этежек, дей. Олай болгъан заманда биз борчлубуз оьзюбюзню аралыгъыбызны арив этмеге, оьзюбюзню жамаатыбызны аралыгъын арив этмеге. Бизге гьарам бола шексиз кюйде жамаатны ичине олай затлар этмеге, бизин дослукъну, татывлукъну бузагъан. Шоланы этмеге гьарам бола шексиз кюйде. Ким жамаатны бирлигин, ким жамаатны абурун бузагъан ишлени этсе, шу адам шу Къуран аятгъа къаршы чыкъгъан болуп токътай. Шу адам Аллагьу Таала сыйлы этген затны сыйсыз этген адам болуп токътай. О саялы биз гьарибиз къаст этмеге тарыкъбыз аралыгъыбызны онгармагъа, Аллагьдан гелеген рагьматланы алмакъ учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун. Пеленчени алдына арив адам болмакъ учун тюгюл, пеленче адам сени макътасын учун тюгюл, пеленче адам сени сюйсюн учун тюгюл, пеленче адам сагъа булай зат берсин учун тюгюл, Аллагьны разилигин алмакъ учун, Аллагьны рагьмусун алмакъ учун. Дин къардашлыгъын онгарагъан затлар, дин къардашлыгъын, аралыгъын арив этеген затлар кёп бардыр. Оланы бузагъан затлар кёп бар даими. Шоланы бирлерин эсгерме сюемен, биз шолагъа агьамият береген кюйде, биз шоланы яшавгъа чыгъарагъан кюйде, биз Аллагь учун, Аллагь учун биревню бетине къарап иржайсакъ, Аллагь учун, Аллагьу Таала шо ерде аралыкъда дослукъ, татывлукъ саладыр. Къалгъан затланы айтмагъанда. Биринчи ерде биз аралыкъны онгармакъ учун, аралыкъны арив этмек учун этмеге герек затлар, биз яхшы амаллар этмеге тарыкъбыз, ният булан бизин дослугъубуз, татывлугъубуз артсын деп. Не яхшы амал этемисен де, гьатта сен уьюнге аш-сув алагъан заманда ният этме тарыкъсан, бусурманлар булан аралыгъым арив болсун деп айтып. Яхшылыкъны ёллары да кёп бардыр. Шоланы бириси бусурманлагъа зарал болагъан затны тайдыртмакъ. Бусурманлагъа зарал болагъан затны тайдырмакъ. Бусурманлагъа зарал боламыса, ёллар яман саялы, шоланы арив этмек. Бусурманлагъа яман боламыса, татавуллар нас гелген, шоланы арив этмек. Бусурманлагъа зарал боламыса, яман боламыса, пелен ерден яман ийис геле деп айтып, пелен ер свалка болуп къалгъан, башгъа тюрлю зат, шону тайдыртмакълыкъ. Не зарал бола бусурманлагъа? Къайсы якъдан бола? Сёз якъдан боламы? Бусурманлагъа зарал болагъан сёзюн тайдыр. Иш якъдан боламы? Бусурманлагъа зарал болагъан ишин тайдыр. Бусурманланы арасына салам бермек яйылмакълыкъ. Бир-биревге салам бермек. Сен о адамны таныймысан, танымаймысан? О сени таныймы, танымаймы? О биринчи бердими, бермедими? Сен салам берме тарыкъсан. Эгер сен жамаатынг алгъа баргъанны сюемисен, эгер сен бусурманлар булан аралыгъынг арив болгъанны сюемисен. «Афшу салама байнакум», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Саламны арагъызда яйыгъыз деген. Аллагьны рагьмусу кёп болажакъ. Къолун алып салам бермек дагъы да бек макъталынгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: эки бусурман адам ёлугъуп, бир-бирине салам берип, къолун алса, шолар къолун тутгъан чагъы заман малайик шо адамгъа гечмекни тилеп тура, дей. Башгъа гьадисде айта, шо къолун тутгъан чагъы заман шо адам, эки де адамны гюнагьлары тёгюлюп тура, терекден япыракълар тёгюлегенде йимик, дей. Дагъы да агьамиятлы зат, бизин аралыгъыбызны арив этмек учун, онгармакъ учун адам оьзюню хаталарын гёрмек, адам оьзюню хатасын билмек. О мен болайым, яда сен бол, ким сюйсе болсун. Сен хата этип къойдунгму? Пеленче адамны алдына барып айтмакъ шогъар: «Мен сени алдынгда хата этдим, геч мени, шу мен этген хатам Аллагь бизин арабызгъа салгъан дослукъну, татывлукъну бузагъан зат болмасын, геч менден», — деп айтмакъ. Жамаатны алдына этгенмисен хата, жамаатдан талап этмек гечмекликни. Жамаатгъа айтмакъ: «Шу мени хатам, шу мени осаллыгъым, сиз мени гечигиз, мен дагъы шогъар къайтмасман», — деп айтып. «Шу мени ишим бизин дослукъну, татывлукъну, бирликни бузмасын, биз алгъа барайыкъ, шу мени хатам токътатмасын бизин», — деп айтмакъ хата этген заманында. Обязательно бир затланы башын тутгъан адам тюгюл, гьар адам. Жамаатда нечик бола? бир арив иш, пайдалы иш, шариат айтагъан иш арагъа салына этмеге тарыкъ. 10 адам геле ону этмеге, 100 адам ягъада туруп сёйлей, о бир зат да болмажакъ, о этмежек. Шо гьар сёз, биз билмеге тарыкъбыз, бирликни, дослукъну, татывлукъну бузагъан зат. Сизин осаллыгъыгъыз сёйлейген адамланы шо. Шо саялы гечмеклик тилемеге тарыкъ жамаатны алдына, ишлени токътатагъан саялы. Ва дагъы да адам сагъа бир хатасын билдирип, мен сени башынгны сёйлегеним, ачувлу саялы, яда буса башгъа зат саялы, геч менден деп айтгъан заманда гечмек. Шо да бизин дослугъубузну, татывлугъубузну онгарагъан затлардан. Сагъа не этип къойгъан буса да, шону гечмек. Жамаат саялы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюне нече тюрлю зараллыкъ этген адамланы бусурманлагъа пайда болсун саялы гечген. Бир адам, бизин заманда да бар олай адамлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам давдан гелип, давдан алгъан трофейлени пайлап турагъан заманда, арасындан бириси чыгъып айтгъан: «Гьей Мугьаммад, адиллик эт», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачувлангъан, огъар айтгъан: «Мен этмесем, адилликни ким этежек?» — деди. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «Я Расулаллагь, къой, шо мунафикъни башын гесейим», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не деп айтгъан? «Оьлтюрме ону», — деген. «Эгер сен ону оьлтюрюп къойсанг, адамлар ойлашажакъ, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню асгьабаларын оьлтюре деп. Болмасын шолай зат», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында да болгъан олай адамлар, бизин заманда да бар, артыгъы булан. Амма тек биз жамаат саялы, жамаатны яхшылыгъы саялы, гечме герек ерде адам оьзюню мюкюрлюгюн билдирип, гечмеге тарыкъбыз, токътатма герек ерде токътатмагъа тарыкъбыз. Бусурманланы арасында дослукъ, татывлукъ болсун учун. Сонг арив сёйлемек бирев-биревге, исси сёйлемек, сорашмакъ: «Нечиксен? Ишлеринг не болуп тура? Уьйдегилер яхшымы?» Ва башгъа тюрлю затлар булан. Сени Аллагьу Таала дин къардашлар этген, сени бир агъанг болгъан буса, ининг болгъан буса, нечик сорашажагъынг шогъар? Шо кюйде сораш. Дин къардашлыкъ бир-бир ерлерде къан къардашлыкъдан артыкъ болуп токътай. Неге тюгюл эсе, къан къардашлыкъны къардашлыкъ этген бир къан буса, дин къардашлыкъны дин къардашлыкъ этген къанны да, динни де, бар затны еси Аллагьдыр. Бирев-биревге арив, исси сёйлемек. Сен биревню тюзлеме сюемисен, шо адамгъа да арив, исси сёйлемек. Сонг бусурманлар, мисал учун, бир ерде жыйылабыз бугюн деп айтып сёйлеше, сен оьзюнгню ишлерингни къоюп, сагъа зарал гелмежек деген йимик затлар буса, шоланы барын да къоюп, шоланы арасына барып къошулмакъсан. Илму мажлис болсун, яда буса ишлейген ер болсун, яда буса совет алагъан ер болсун, яда башгъа тюрлю ер болсун, бусурманланы жамааты жыйыламы? Сен де жыйыл шонда. Бир-бир адамлар, мисал учун, ишлемеге жыйылабыз. Мен, мисал учун, болмайман ишлеп. Амма тек ишлеп бола болгъан бусам, мен шонда барып ишлежек эдим. Магъа тийишли бола, ишлеп болмай бусам да, шоланы арасына бармагъа. Балики, олар этип турагъан ишни мен этип болмай бусам да, мени таза ниятым саялы Аллагьу Таала магъа башгъа иш чыгъарып берер. Мен зувап алып болагъан кюйде, бусурманлагъа пайдалы болуп болагъан кюйде. Дагъы да аралыкъны арив этеген затлардан авруйгъан адамланы гёрме бармакъ. Бир авруйгъан адамны гёрме бармакъ булан сен о авруйгъан адамны юрегин йымышакъ этесен. О адамгъа сен ювукъ боласан. О адамны сююндюресен. О адамны яшлары бар буса яшларын, ата-анасы бар буса ата-анасын, агъа-иниси бар буса агъа-инисин, оланы да сююндюресен. Шону да этмеге тарыкъ бола туруп. Сонг дагъы да жаназагъа ортакъчылыкъ этмек. Пеленче оьлген деп айтды. Сен билегенлеге звонить этип яда язып сорама тарыкъсан. Жаназа къачан къала, къачан гёмюле, къайсына барып боласан? Мисал учун, болмайсан гёмегенине барып, жаназа къылагъанына бар. Жаназа къылагъанына барып болмайсан, гёмегенине бар. Экевюне боламысан, экевюне де бар. Шо жамаатны алгъа элтеген затлардан. Ва шу бары айтылынгъан затлагъа гьарисине гьадислер де бар кёп, алимлени сёзлери де бар кёп. Амма тек шугъар аслу болуп токътай Аллагьу Таала Къуранда айтагъан зат: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Сиз бирев кёмек этигиз деп айтмай Аллагьу Таала. وتعاونوا дей. Бир-биригизге кёмек этигиз яхшы ишлерде де, Аллагьдан къоркъмакълыкъда да дей. Шо ният булан, юреклени тазалап, пеленче магъа булай деп айтгъаны, пеленче булай деп айтгъаны, магъа бермеди, магъа этмеди, шо затланы къоюп, Аллагь учун, Аллагь учун, бусурманланы арасы татывлу болсун. Шонда мен бармакълыгъым, мен киммен? Гьали гьар ким ойлашсын, мен киммен? Мен бусурманлар деп айтагъан бир, гьатта строенияда, бинада мен бир керпичимен. Мисал учун, бир уллу керпич, бир уллу там бар. Шонда бир керпичи болмай къалса, бары да бириси болмай къалса, там авуп гетмежек, амма тек эрши гёрюнежек. Амма тек о керпичлер гьариси ойлашып къалса, мен киммен, мен баргъанман, ондан зат алышынып, там болма да болмай. О саялы биз барыбыз да ортакъчылыкъ этме герекбиз. Бизин дин уьйрете, биз барыбыз да ойлашма герекбиз жамаатны гьакъындан, дослукъну, татывлукъну гьакъындан. Сонг бир аралыкъны онгарагъан ишлер кёп бар. Шу къадарны эсгердим, шу бираз бизге эс тапдырыв болсун деп айтып, шуланы этип башласакъ, къалгъан затлагъа да бизин къол да етишежек, бизин юреклер де етишежек, Аллагь буюрса. Сонг аралыкъны бузагъан затлар. Не затлардыр аралыкъны бузагъан затлар? Биринчи ерде мен айтайым, аралыкъны бузагъан зат, муна бу юреклерде токътагъан оьктемлик, бир-биревню сан этмей къоймакълыкъ, адам ягъада турмакълыкъ, эгоизм деп айтагъан зат, магъа арив чу деп турмакълыкъ адам, шо жамаатны бузагъан зат. Адам оьзюне яхшылыкъны сюе, амма тек бусурманлагъа яхшылыкъны сюеген хасияты ёкъ. Жамаатгъа яхшы сюегени хасиятлыгъы ёкъ. Шо зат бусурманланы жамаатын алгъа бармагъа къоймай. Мисал учун, юртдан къарар чыгъа, юртгъа пайдалы. Пеленче адам туруп геле, магъа пайдалы тюгюл, о магъа арив тюгюл деп. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Бир адамны пайдасына къарама герекми, яда юртну пайдасына къарама герекми? Шолай ерде менден башлап барыбыз да англама тарыкъбыз. Биз жамаатны пайдасына ойлашмагъа герекбиз. Биз оьзюбюзню пайдабызгъа ойлашсакъ, биз биринчи окъбуз бусурманлагъа гелип тиеген, оьзюбюзбюз. Ягъадан тюгюл, душмандан тюгюл, оьзюбюз оьзюбюзге окъ урабыз. Бусурманланы ишлерин алгъа барма къоймайлы. Бусурман адам оьзюне сюеген яхшылыкъны башгъа бир бусурман адамгъа сюймесе, шо адамны иманы камил болмас, дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисде. Амма тек о савлай жамаатгъа сюймей буса о яхшылыкъны оьзюне сюеген, о ерде не болмагъа тарыкъ? Шугъар агьамият берме герекбиз, менден башлап барыбыз да. Дагъы да бек бизин дослугъубузну, татывлугъубузну бузагъан затлардан, Аллагьдан гелеген рагьматланы гелме къоймайгъан затлардан, Аллагьдан бизге лаънат, налат гелтиреген, Аллагьдан бизге азап гелтиреген затлардан ички ичмеклик, ички сатмакълыкъ, шогъар ортакъчылыкъ этмеклик, ички сатылгъан тюкенлеге гирмеклик, шолар булан арив сёйлемеклик, шоланы бетине къарап иржаймакъ ва башгъа тюрлю затлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Аллагь айта: «Гьей адамлар», — деп айтмай. «Гьей бусурманлар, Аллагьгъа инанагъанлар, Аллагь буюрса деп айтагъанлар, Аллагь тавфикъ берсин, олай-булай». Аллагьгъа инанагъан адамлагъа айта, къыямат гюнге инанагъанлагъа айта: эсиртеген затлар, азартный оюнлар, пал салмакъ, сонг ханчлар, шулар бары да шайтанны ишлеринден нажасдыр деген, нас ишлеринден шайтанны деген. Сиз шолардан, гьей бусурманлар, сакъ болугъуз. Шо ички ичеген затлагъа сиз ювукъ болмагъыз. Адамны гьакъылын тайдыртагъан затлагъа ворегейдигиз, ювукъ болмагъыз. Сиз талайлы болажакъсыз ювукъ болмасагъыз, дей. Сонг Аллагьу Таала айта: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. اللهم انصرنا. Аллагь айта: гертиден де шайтандыр сюеген сизин арагъызгъа душманлыкъны салмагъа, сизин арагъызгъа ачувлукъ салмагъа. Не зат булан? Насигьат этип саламы ачувлукъну? Яда буса динге чакъырып саламы ачувлукъну? Яда буса пелен тюкенге гирмегиз деп айтып саламы душманлыкъны? Тюгюл. Шайтан не зат булан сала? في الخمر, эсиртеген затлар булан дей. Шоланы сатмакъ булан, шоланы къолламакъ булан, шоланы яймакъ булан, шоланы арив гёрмек булан, шолагъа инкар этмей къоймакъ булан, шолагъа рази болмакъ булан, шолагъа бир зат да айтмай къоймакъ булан. Шо зат булан салына ачувлукъ. والميسر, азартный оюнларда дей. Акъча саламысан, салмаймысан, къолунг булан ойнаймысан, телефонда ойнаймысан азартный оюнланы, бары да гьарам затлар, шайтан шоланы къоллай, бусурманланы. Аллагь айта: сиз бир-биригизге дин къардашларсыз, арив туругъуз бирче дей. А биз не этебиз? Шайтан сюеген янны къоллап, ички де сатып, ички де алып, о тюкенлеге де гирип, ичкини де къоллап, эсиртеген затланы къоллап, тангала бирисигюн бири-бирев булан эрише, биревню авлетин, яшын оьлтюре, авария этип, башгъа тюрлю зат этип, ону сюебизми биз? Шайтан сюеген зат о. Бизин арабызда душманлыкъ, ачувлукъ салып къоягъан булан битмей чи. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Аллагьны эсгермекден де сизин токътата дей шайтан. Ички булан, азартный оюнлар булан. Намаздан да токътата сизин дей. Аллагь айта, я шунча азан айтгъан заманда, فهل أنتم منتهون. Я токътамажакъмысыз сиз дей Аллагь айта. Есим Аллагь бизге кёмек берсин токътамагъа, шу затланы къоймагъа. Муна межитге гелегенлер биз себеп болма тарыкъбыз шо зат токътамагъа, арив кюйде. Аллагьны гючю де бар, Аллагьны къудраты да бар. Бир Дагъыстан тюгюл, савлай дюньяны бёттебен буруп къойма гючю бар Аллагьу Тааланы. هباء منثورا, гьава йимик этип къойма гючю бар Аллагьу Тааланы. Аллагьдан къоркъмайбызмы биз? Биз токътатмагъа тарыкъбыз арив насигьат булан, арив сёз булан. Гьей, мени дин къардашым, этме шу затны. Сен саялы бизин юртгъа геле налат. Сен саялы бизин авлетлеге бара о агъу да, бар зат да. Я токътатыгъыз, ярамаймы деп айтып. Я гирмегиз шо тюкенлеге, гёрсетигиз адамлагъа, рази тюгюлбюз биз шолай затлагъа. Гёрсетигиз адамлагъа. 10 йылгъа туснакъгъа сала болгъан буса ички сатагъан адамны, яда буса ички ичеген адамны, яда буса ички сатагъан тюкенге гирген адамны, ким ичежек эди? Ким сатажакъ эди ачыкъдан шону? Амма тек Аллагь айтып тура бизге: я гьарам, шайтан арагъызда дослукъ, татывлукъну тайдырта, Аллагьдан айыра сизин шайтан ички булан деп. Бу ерде ёкъ къоркъув. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин юреклердеги сюювлени Аллагь учун сююв этсин. Бизин юреклердеги ачувну Аллагь учун ачув этсин, я Аллагь. Бизин бусурманланы булай къылыгъы, хасияты болмагъа герек. Биз ахмакъны сюймеге герекбиз, Аллагьны махлукъаты, Аллагьгъа инанагъан адам деп айтып. Пеленче ички сата буса, биз огъар ачувлу болма тарыкъбыз. Не зат саялы? Ички сатагъанына. О оьзю кенге тюгюл. Пеленче Мугьаммат деп айтып, Мугьаммат деп аты булан адамны болмас, яхьы да, намусу да ички сатмагъа, сатмас. Башгъа бир адам болуп къалсын. Шо адамны, шо адам саялы тюгюл бизин ачувлугъубуз. Биз ону сюебиз, биз огъар яхшылыкъ ёрайбыз. Аллагьгъа дуа этебиз: «Я Аллагь, шо адам шо гюнагьын токътат да», — деп. Амма тек бизин ачувубуз бар шо этип турагъан яман ишге. Бизин юртну эсгик этип турагъанына, эки янда юртлар токътатгъан, бизин юртда токътатып болмай. لا حول ولا قوة إلا بالله. Бизде бусурманлар тюгюлмю яшайгъан? Биз сюймейбиз Аллагь сюймейген затланы. Биз сюебиз Аллагь сюеген затланы. Биз рази тюгюлбюз Аллагь рази тюгюл затлагъа. Биз разибиз Аллагь рази затлагъа. Шо бизин иманыбыз, шо бизин иътикъадыбыз. Аллагь кёмек этсин шону бар ерге яймагъа. Амин. Сонг дагъы да бир зат, бизин бусурманланы аралыгъын бузагъан, шу ички 100 буса, шусу 90-дыр. Ички 100 процентге буза буса, гьали эсгережеги 90 процентге бузагъан затдыр. Шо да не затдыр деп сорасагъыз, жагьиллик, адамны илмусу ёкълугъу, адам уллу алимлеге къаршы чыкъмакълыгъы, Адам, билмеймен къайдан, тек тапмакълыгъы оьзюнде эркеклик, эркеклик башгъа бир сёз боламыса да ярай ону айтмагъа. Динни гьакъындан бу зат ярай, бу зат ярамай, бу зат гьарам, бу зат бидъа, бу зат ширк, бу зат куфр деп сёйлемеге, шолай бир оьзюне бир эркеклик таба динни гьакъындан сёйлемеге, амма тек оьзю, амма тек оьзю. Бир йыл деп вообще айтмайман. Бир йыл деп айтмайман. Бир жума олтурмагъан илму охуп. Бир жума охуп олтурмагъан. Яда буса 10 йыл олтуруп къалса да, юрегине гьар гюню саялы юрегине оьктемлик толуп тургъан. О да алим, мен де алим, мен де ойлашып. Амма тек олай тюгюл. Амма тек олай тюгюл. Мен гьали муну не затгъа айтаман? Мисал учун, мунда айтылына, мен айтайым, башгъа адам айтсын, пелен гюн жыйылабыз шулай зат этмеге межитде деп. Юртда башгъалар айтып, онда жыйылма бидъа, осу бидъа, бусу бидъа деп айтып. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Бир затны гьакъындан сёйлемек учун, бир затны гьакъындан айтмакъ учун, валлагь, шу зат бидъа, шу зат бидъа тюгюл, шу зат яхшы иш, шу зат яман иш деп айтмакъ учун, мен эсиме геле, адам, ну, шу тетрадчагъы зат сама уллу алимлени китабын охума герек деп эсиме геле. Хотя бирни. А бизин алимлер бизге олай сёйлеме ихтияр бермей, бир гиччи китап да охуп. Бизге айта, нече китапгъа къолунг етише, барине де къара, алимлер не деп айтагъангъа деп. Ва сонг тангла жамаатгъа пайдалысын дей. Мен гьали булай, Аллагь, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, бизин динибиз насигьат этмек дей. Насигьат этмек янындан айтаман. Юрегим аврумакъ янындан айтаман. Биревге де ачув тутмагъанман, бирев булан да аралыгъым да яман тюгюл, бирев булан да эришмеге де хыялым да ёкъ. Бу дин меники тюгюл, бу дин Аллагьныки. Сиз сюйсегиз, булай юрюгюз, сюйсегиз, олай юрюгюз. Бу дин меники тюгюл, мен бир зат айтгъанман, бу дин алышынмай, сиз бир зат айтгъанман, алышынмай. Амма тек биз гьакъны билмеге герекбиз. Аллагьдан тилейбиз аввал башлап, Аллагь бизге гьакъны гьакъ кюйде гёрсет, шогъар гёре юрюме кёмек эт. Бизге къыйышса да, къыйышмаса да. Ялгъан ёлну, батыл ёлну бизге батыл кюйде гёрсет, ва шондан сакъ болмагъа кёмек эт, шондан сакъланмагъа. Бизге къыйышса да, къыйышмаса да. Аллагь Къуранда не деп айта? بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. Аллагь айта, Аллагь шагьатлыкъ эте, оьзюнден къайры дагъы къуллукъ этме тийишли бирев де ёкъ экенге. Малайиклер де шагьат эте, алимлер де шагьат эте дей. Аллагь оьзюню бирлигине оьзюню шагьатын гелтире, малайиклени шагьатын гелтире, сонг алимлени шагьатын гелтире. Бизин замандагъы адамлар айта, о алим адашгъан адамны. Имам аш-Шафиини гьакъындан айтаман. Мисал учун, имам аш-Шафии айта булай зат деп, бугюн туруп чыгъа бир адам, о адашгъан деп. Он ошибся дей, орусча айталар кёбюсю. О заманда алимлени макътамай, бу бизин заманда пеленский, тювенскийлени макътагъанмы? Дёрт мазгьаб булай деп айта, мен булай деп айтагъанланы макътагъанмы Аллагь Къуранда? Валлагьил азим, къоркъмайлы ант этемен, шолайланы макътамагъан экенге Аллагьу Таала Къуранда. Сонг Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Аллагь айта, Аллагь иман салгъанланы сизин арагъызда, инсанланы арасына даражалагъа гётере, амма тек илмуну алгъан адамланы, алимлени кёп-кёп даражалагъа гётере дей. Ибну Аббас радияллагьу ангьума айта, алимлени де, муъминлени де арасына, даражаларына 700 минг даража бардыр дей. Гьар даражаны арасына 500 йыл ат чабагъан ёл бардыр дей. О нече уллу зат болмагъа тарыкъ. О уллу алимлер къайда, биз къайдабыз? О оьр даражада алимлени къоюп, биз бугюн олар бизге уьйретген, олар бизге англатгъан гьадислерден биз айтма къарайбыз, олар адашгъан деп. Аллагь дагъы да Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Сен айт, гьей Мугьаммад, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир де тенг болуп болмас билегенлер де, билмегенлер де, дей. Билмегенлени сёзю де, Бизин замандагъы билегенлер, гьали китапларгъа къарасагъыз, алдагъы алимлер кимни санай болгъан? Шу билеген адамны. Бизин замандагъы алимлер кёбюсю огъар гирмей. Бары да гирмей деп айтып къоймакъ да бар. О оланы учуз этегенлик тюгюл, одур бизин заманны сакълыкъ юрютме герекни англатагъан зат. Сонг Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Гертиден де Аллагьдан къоркъадыр Аллагьны къулларыны арасында алимлер, дей. Бу уллу алимлер оьзлени, мисал учун, пелен зат болса намаз бузула деген затны оьзюню кепи гелип айтмагъан. Муна Аллагь Къуранда айтып тура. Не учун айтгъан? Аллагьдан къоркъуп адамлагъа динни етишдирмек учун айтгъан. Олар Аллагьдан къоркъуп сёйлеген. А бизин заманда биз не этебиз? Магъа гелип бирев айта, шулай затгъа далил тап деп. Мен олай затгъа далил тапмагъа къыдыраман. Олар олай болмагъан. Олар Аллагьдан къоркъуп динни юрютмеге далил къыдыргъанлар. Динни тюз юрютеген кюйню далил къыдыргъанлар. Аллагьдан къоркъгъанлар, къоркъгъанлыгъы булан юрютгенлер динни. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьали мен бу затны не учун айтаман, не учун эсгеремен? Шу бизин жамаатны бек айырагъан зат. Шунда жума намаз къылып битебиз, шунда нече адам чыгъа. Гьали булай сорав: менмен бу сагьат шу тюш намазны тайдыртмайгъан? Менмен. Аллагьны алдында мен жаваплыман. Мен неге тайдыртмайман ону? Мен сюймейменми сизин булан бирче намаз къылмагъа? Мен сюймейменми сизде къалгъанны? Мен не учун тайдыртмайман ону? Неге тюгюл эсе де, мен Аллагьдан къоркъаман ону тайдырмагъа. Уллу алимлер айта тура, сизин жумагъыз саналмай. Саналмайгъан заманда жумагъыз, жуманы абурун, сыйын, заманын юрютюгюз, сиз къылма тарыкъсыз ону. Амма тек шу жуманы шартларын юрютмеген саялы сиз тюш намазны да къылмагъа герексиз, дей. Ма Аллагь не деп айтгъан? Билегенлеге сора, дей. Мени алдымда алимлер бизге уьйретген кюйде, билегенлер, о бизин замандагъылар тюгюл, алдагъы алимлер чу. Имам аш-Шафии болсун. Гьали магъа айтып боласыз сиз, имам Шафииден къайры башгъа алимлер болмагъанмы деп. Болгъан, амма тек бизин умматны бир этмекни маънасы, бир этмекни ёлу. Биз айтабыз, мужтагьид алимлер кёп болгъан. Мужтагьид алимлер, оьзлени сёзю далил болгъан алимлер кёп болгъан. Амма тек бусурманланы арасында башындан ахырына ерли бар илмулары сакълангъан дёрт алим адамны. Дёрт алим адамны. Шоланы мазгьабы. Амма тек буланы мазгьабларын нечесе минг-минг алимлер тергев этген, къысгъартгъан, уллу этген, далиллер язгъан, тюзлеме герекгенлерин тюзлеген, нече зат этген уллу алимлер. Ишлеген, гьали бизге 1446-нчы йыл. Хата тюгюл бусам. Шонча йылны уьстюнде алимлер ишлеп тура, гьар бир затны, китапланы изучать этип. Мен бек инанаман, шо бир минг нече йыллар ман гелип тургъан ёлгъа, ва гьали не учун эсгердим ону, бизин Дагъыстанда яйылгъан имам аш-Шафиини ёлу. Имам аш-Шафии де тюз ёлда, имам Абу Гьанифа да тюз ёлда, имам Малик де тюз ёлда, имам Агьмад да тюз ёлда. Амма тек биз яшайгъан ерде юрюте имам аш-Шафиини. Дослукъ, татывлукъ болмакъгъа гире барыбыз да бир ёлну тутмакъ. Гьали, мисал учун, мен имам аш-Шафиини ёлун тутсам, бусу Маликини тутса, бусу Гьанбалини тутса, осу Гьанафини тутса, яда башгъасы бирин де тутмайлы, мен бу Къуран аятны вообще башгъалай англагъанман, осун тутса, биз чи бу гиччинев межитде дав этип къоябыз. Шолай болмасын учун, уллу гьикматгъа толгъан, Аллагьдан юреги къоркъмакъ булан гиччиден тутуп оьсген алимлер англатгъан бизге: бусурманлар, муна Аллагьу Таала магъа берген илму, муна шу тюз ёл, шугъар гёре юрюгюз деп. Мен де сюемен, бирев де чыкъмайлы шундан, барыбыз да бирче Аллагьгъа дуа да этип, бирев биревню бетине къарама да къарап иржайып чыкъгъаны. Шуну этмеге къыйын тюгюл чю. Гелип шуну Аль-Фатигьаны, Аттагьиятны охуп гёрсетип къойсакъ бола, 40 адам шо тая. Амма тек шо таймаса да, давлашмагъа, эришмеге, бирев адашгъан, бирев пелен этген деп айтмагъа зат ёкъ. Нечик уллу жагьиллик болма тарыкъ адамда, юртгъа жумагъа гелмей. Не учун гелмейсен? Сиз онда тюш намаз къыласыз, Аллагь гюнде беш-алты намаз борч этмеген деп. Ва ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Эшитгенмисиз менден бир керен сама Аллагь алты намаз борч этген деп айтып? Аллагь бизге гюнде беш намаз борч этген. Биз шу жума намазыбызны тарыкъ кюйде юрютмегенбиз. Бизин осаллыгъыбыз. Шо саялы биз тюш намазны къылабыз. Биз шону гьайын этме тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Иннамал илму бит-тааллум». Илму бола илмуну охумакъ булан алимлени алдына. Огъар алимлер маъна берип айта: «Вал маъна», бу гьадисни маънасы, «лайсал илмул муътабар». Оьзюн арагъа тутагъан илмугъа саналмайдыр, «иллал маъхузу минал анбияи ва варасатигьим ала сабили тааллум». Олай илмудан къайрысы, оьзю пайхаммардан алынгъан асгьабаланы илмусу. «Ва варасатигьим», оланы варислеринден, табиинлер, табии табиинлер, «ала сабили тааллум». Нечик, китапдан охуп алып къойса боламы? Болмай. «Ала сабили тааллум», оланы алдына охуп, илму охумакъ. Сен, может, китапда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир затны айта, сен вообще башгъа затны англайсан. Неге тюгюл эсе, сен тюнегюн бир сюрю музыкагъа да тынглагъанынг, ёлда гетип барагъан къатынгишиге де къарагъанынг, башгъа зат да этгенинг, сени юрегинге тюз ой геле деп нечик ойлашып боласан? Имам аш-Шафии, имам Малик, олар оьзлерин нечик тута болгъан? Гюнагьдан нечик бек сакълай болгъан? Оланы гечелери нечик оьтгериле болгъан? Оланы ою-дерти нечик болгъан? Булай бек къатгъан, опасный ерге динни салып къойма ярамай, къардашларым. Онча уллу алимлени къоюп, бугюн пеленче чыкъгъан, шо айта деп тынгламакъ, о вообще гьакъылгъа гелеген зат тюгюл чю. Гьали бирлери айта, олар Къуран, гьадис булан сёйлей дей. Имам аш-Шафии Таврат, Инжилден сёйлегенми? О имам аш-Шафии, олар тюгюлмю бизге затны гелтирген? Гьадисден биринчи не китапны охуйбуз биз? Мадрасаларда болсун, межитлерде болсун, къайсы? Арбаин ан-Нававия. Имам ан-Навави жыйгъан 40 гьадисни охуйбуз. Имам Навави не зат гелтирген бизге? Таврат, Инжилден гелтиргенми? Шафии фикъгьиден Мингьажу Талибин, имам Навави. Гьадислерден бираздан Риядус Салигьин. Бары да адам къабул эте. Неге имам Нававиге сёзюн къабул, неге имам Нававини абурун тюшюрме къарай адамланы алдына? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ажраукум алал фитя, ажраукум алан нар». Сизин лап да бек атылагъаныгъыз соравлагъа жавап бермеге, лап да бек жагьаннемни отуна атылагъанлар деген. Къоркъмайлы, бу дёрт де мазгьаб хата болгъан, мен тюзмен деп айтагъанлар, лап да бек жагьаннемге атылма къарайгъанлар деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг бирдагъы бир агьамиятлы гьадис бизге билме герек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гертиден де Аллагь илмуну адамлардан булай ёкъ ерден, хабарсыздан алып къоймай», — дей. Ёкъ ерден, хабарсыздан алып къоймай. Амма тек нечик ала? Аллагь илмуну ала алимлени алмакъ булан, дей. Алимлени алмакъ булан, дей. Гьали бугюн къарасагъыз, кёп доктор науклар бар. Оьзлени къыйыны булан етишгендир. Амма тек алдагъы мутаалимлени даражасы, шоланы даражасы. Бизинки чи мутаалимлени даражасы алдагъы авам адамны даражасындан бираз аз буса да ярай. Шолайбыз биз бугюн. Аллагьу Таала илмуну китаплар таймакъ булан алып къоймай. Китаплар илму деп айтылмай. Илму деп айтылына адамны юрегиндеги затгъа, адамны ичиндеги затгъа, адамны ичинден алынагъан затгъа айта илму алына деп. Сонг айта: «Гьатта иза лам ябкъа алимун». Олай заман гележек, дей, Аллагьу Таала алимлени тайдыра-тайдыра, алимлер къалмажакъ, аз къалажакъ алимлер, дей. Сонг адамлар не этежек? «Иттахазан насу руусан жугьалан». Адамлар оьзлеге башчы этип, сорав береген адамлар этип алажакъ жагьил адамланы, дей. Оьзлер билебиз деп эсине геле, амма тек оьзлер англамагъан динни билмей. «Фасуилу», о жагьиллеге сорав берилежек. «Фаафтав би гъайри илмин». Олар жавап бережек, фетва бережеклер, оьзлени тюз илмусу ёкъ кюйде. «Фадаллу ва адаллу». Оьзлери де адашажакъ, башгъаланы да адашдыражакъ, дей. Шу заманда яшайбыз, къардашларым. Бизге сакълыкъ юрютмеге тарыкъ. Гьали сиз ойлашып къарагъыз булай затгъа. Гьали телефонлардан тюгюлмю бар адам къарап билегени? Бир сорав гелди, сразу пеленче шейх не деп айта экен деп къарай. Сиз шоланы яшавун билемисиз? Къайда охугъан, нечик оьсген билемисиз? Амма тек мен Аллагьны алдына таза юрек булан айтып боламан: мен имам Шафии, имам ан-Навави, имам Байгьакъи, башгъа тюрлю, шоланы юрек къабул этеген кюйдеги адамлар шолар. А булагъа барына къаршы чыгъагъан адамлар шоланы уровеньдеги адаммы экен да? Ойлашып къарагъыз. Тюгюл буса, сиз кимни кимге тенглешдирип, кимни ёлун тутгъансыз? Имам аш-Шафии рагьматуллагьи алайгьи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижра этгенден сонг 150 йылдан тувгъан. 7 йыл болагъан заманда Къуранны гёнгюнден уьйренген Маккада. Бу оьзю Гъазза шагьарда тувгъан. Сонг Маккагъа гёчген. Анасы элтген, илму алагъан кюйде. 7 йылда савлай Къуранны гёнгюнден билген. 10 йыл болагъанда имам Малик язгъан Муватта китапны, гьадислер булан китапны 10 йылда гёнгюнден уьйренген. Гьали ойлашып къарагъыз, гьали 165-нчи йыл. Имам Шафииге 15 йыл болагъан заманда Макка, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шагьары. Шондагъы бары алимлер, уллу алимлер бары да, оьзлер бирлери табиилерден алгъан, бирлери табии табиилерден илму алгъан, олар бары да нете, имам ан-Нававиге ихтияр бере. Сен динни илмуларын къуршагъансан, гьали сагъа фетва берме ярай, соравлагъа жавап берме ярай деп ихтияр берген 15 йыл болагъан заманда. 15 йыл болагъан заманда. А бу бизин заманда гьали яйылгъан бир-бир алимлени, гьатта уллу алимлер бир болуп туснакъгъа салгъан. Сен тюз айтып турмайсан, тавба эт, адамлар сенден зарал алады. А имам аш-Шафииге Макканы алимлери 165-нчи йылда гьижрадан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан заманлар, булар айта, бары да бир болуп, сагъа фетва берме ярай, сен шолай даражагъа етишгенсен деп. Сонг Мадинагъа гёчген. Мадинадагъы алимлени алдына илму алгъан. Имам Маликден илму алгъан. Имам Малик, бир-бир алимлер айта, асгьабаланы гёрген деп, бир-бирлери гёрмеген дей. Нечик болса да уллу алим болгъан. Ондан илму алгъан. Башгъа Мадина шагьардагъы алимлерден илму алгъан. Гьадисни непосредственно Пайхаммардан эшитген адамлардан эшитген уьчюнчю адам, дёртюнчю адам болгъан имам аш-Шафии. Бу тюз англаймы динни, яда буса 100 йыл, 150 йыл, 200 йыл алда оьлген адамлар англаймы динни? Гьали булай зат, булай сорав берейик. Имам аль-Байгьакъи, рагьматуллагьи алайгьи, 384-нчю йылда тувгъан. Муну нече шейхи болгъан эсигизге геле, нече учители болгъан эсигизге геле муну? Мен Сунанул Кубра китапда муну гьакъында охуйгъан заманда, Сунанул Кабир деп де айта бирлери, тамаша болдум муну мунча шейхи болгъангъа. 157 адамны алдына илму охугъан, 157 уллу алим муну тергеген, 157 алимден бу шариатны алгъан, динни алгъан. Сонг адамлагъа яйгъан. Биз нече шейхни алдына охугъанбыз бу адашгъан деп айтмакъ учун? Имам Байгьакъини нече китаплары бар экенин билемисиз? Сирадан бар, сонг сиярдан бар, алимлени биографияны язып, гьадислерден имам аш-Шафиини мазгьабына лап да уллу китап имам Байгьакъиники. Сонг акъидадан бар, асма ва сифат. Аллагьны гьакъындан имам Байгьакъи бек уллу алим болгъан. Имам Нававини гьакъындан бары адам биле, эшите. Неге биз бу уллу алимлени къоюп, бу уллу алимлени къоюп, бу башгъа бир арабызгъа хилаф салагъан, питне салагъан адамланы артына неге тюшебиз? Аллагьу Тааланы алдына булар бек паракъат тюгюлмю бизин юреклеге? Булар тюгюлмю бизге Аллагьдан? Гьали имам Навави рагьматуллагьи алайгьини къарасагъыз, бу Дамаскдагъы терекде оьсген емишни ашамай болгъан. Не учун ашамай болгъан? Бу ойлаша болгъан, шо тереклер чачылгъан топуракълар гьалаллыкъ алынмагъан, гьарам топуракъда оьсген емишни ашамайман деп, шолай тутгъан болгъан имам ан-Навави. Шонча да бек динни бек сакълайгъан адам болгъан имам ан-Навави. Бу адамлар адашгъан деп айтма да айтып, тангала гюн не бет мен баражакъбыз Аллагьны алдына? О саялы шу бизин жамаатгъа питне салагъан затлардан биз уллу алимлени къоюп, башгъа гиччи алимлени артына тюшмеклик. Шону этмейик. Гьали динде болуп бола булай затлар. Бу алим булай айтгъан, бусу булай айтгъан, бусу булай айтгъан. Бары да тюз болуп бола, гьарисини далили болуп бола. Амма тек биз къарама тарыкъбыз, бизин дослукъну, татывлукъгъа къайсы элте. Булар уьчевю де тюз чю, уьчевюню далили бар. Бизин къайсын тутсакъ тюз болажакъ? Гьали шу жуманы масъаласында, башгъа масъалаларда шо кюйде. Жуманы масъаласында имам аш-Шафиини далили бар деген, биревню далили ёкъ. Неге тюгюл эсе де, къарагъыз гьадис китаплагъа. Барында да айта, биринчи жума намаз къылынгъан Мадинада. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккада заманда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къылмагъан биринчи жуманы. Биринчи жума къылгъан заманда Мадинада 40 адам болмай туруп къылынмагъан, 40 адам болгъан заманда къылынгъан жума намаз. А булар жума намаз къылгъанда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не намаз къылады? Намаз къылмай къоядымы тюш намазны? Тюш намазны къылады. Сонг алимлер не деп айтгъан? Буланы жумасы саналмайгъан саялы булар тюш намаз къыла болгъан, жумасы саналмайгъанлар тюш намаз къылмагъа герек деп. Шолай, онда вообще проблема ёкъ зат. Не учун биз оьзюбюзню алгъа салабыз, оьзюбюз тынглагъан алимни алгъа салмагъа къарайбыз? Олай болмагъа ярамай. Биз бир-бир ерлерде утдурма тарыкъбыз жамаатны гьайындан. Шунда гьатта булай зат бар шариатда. Мисал учун, мен алгъа чыгъып намаз къылдыраман. Мен борч тюш намазгъа ният этгенмен. Я пеленче, сен эсинге гелемисе, шунда борч тюш намаз къылма бидаа деп айтып, дёрт ракат суннат намаз къыл да. Амма тек бизден айрылма. Эгер биз динден чыгъагъан кюйде иш этемисек, шо эсигиздедир, мен нече китап алып гелген. Бизин мазгьабда жума намаз саналмай деп айтмагъа. Шонча китап алып гелигиз магъа, муна санала бизин мазгьабда деп, шу сиз айтагъан ёлгъа тюшебиз биз, Аллагь буюрса. Аллагь тавфикъ берсин, дослукъ, татывлукъ салсын арабызгъа. Айтагъан затымны Аллагьу Таала юрегимде де шону салсын, тилимде айтагъан затны сююв булан айтаман сизге де, Аллагьны алдында къоркъмакълыкъдан айтаман. Юртубуз, жамаатыбыз бир болгъанны сюемен. Бир затлар саялы айрылмагъа тарыкъ тюгюлбюз. Гьатта мен бир гюн гелме де гелип сизни айырма къарасам, жамаат болмагъа тарыкъ, бизин айырагъан адам тарыкъ тюгюл бизге деп, эришив салагъан адам тарыкъ тюгюл деп. Шолай болмагъа тарыкъбыз биз. Аллагьу Тааланы тилеп, дослукъ, татывлукъну юрюмеге тарыкъбыз, дослукъ, татывлукъ элтеген кюйге.